Labang so a video ke ilitum kaduk kave karbi ang long arlo kedo YouTube long kam klem ji aning ke hang abang phubang phiatum phanstame akenang sot nai a video lo lasinang tum ke chengpen ke jud an lang vektu labang so alam bang ke karbi ang long arlo kedo a YouTuber satum maduta than bang ave penla to la si pini ilitum labang so video pen che thandam na kopia potsi YouTube along subscriber do o aphit posita me itum a views bang kom hek titilo labang so alam bang anutin a YouTubers tum ta mathathe lapen ke mathanang ji akenang soda ve pusi matharong titi bonsita me la helo akenang sod nai a hormun itum YouTube along yo si kam claim ji putang te itum subscriber ong o tingai tanang ne itum a views le do pik pik te choklo te bonsita me subscriber do o aphit pu aphit sita me views bang kom hek titi labang so kopia porla ilitum karbi ang long arlo kedo a YouTubers atum a videos long a views dead leke kom kali habang a dead bang a khe atum a YouTubers a videos hala bhai a videos long pista mehdi views bang kom pik pik athe kopia porlo lasinon itum karbi ang long plotang te itum Genu Vlogs a YouTube channel long bang le itum langdam nang Genu Vlogs a YouTube channel long 100k subscriber ke lepo matenon 98 plus ke subscriber do el labang so ang bong pista me itum a videos non recently video matenon hejong ke upload a video long lake KYF a hud si labang so a vlogs ka bona video si alang ke upload lo KYF a hud a video plotang te non make a views ke do pik nang ji a video side lo la hai bon sta me la hai a video long pista me a views kom pik a views mang ke below 15k a views an si do chok lason lo plotang te ko YouTube long copy a content ke upload pen si views ke ong nai po labang so alam pista me ni labang so video ke juda long nang than po lapan nang tum halabang so a content a category a YouTube le nang tum chikholi la claim lalu plotang te chat pik po YouTube a videos a views ke kom hek athe bang ke lake son thomalam do e sona bang ke skip content hinia bang ke subscriber mine ke thoma bang ke Gmail account inactive skip content pensita me itum a videos a views a bang nang kom datiti son taxi example ke bang phan ngam delo nimithang a YouTube channel long matamelo labang so non ang itum ke lang boy a videos a channel long bang nili betai ke thomlo content skip labang so a channel long nili ke cheng sia bang ke vlog si bunailo lapen adun thu bang vlog semar mat ing ton thu kok adun thu bang ene fake alam sita me than lo la fake alam thandet penang ko a phitu bang ke nili game sita me pathulo lapen non amal labang so channel long ke upload voya bang la ke entertainment ta dolo review ta dolo reaction ta dolo lapen roasting sita me dolo la sob kado kawe pem bachara propet matsi ise category bunai lo hala bang so category amet ke entertainment lasi la sopen join si views bang ke kom hek lo ke chengsi e claim hud vlogs ke claim a hud bang penang ana subscriber long lo hal hai a subscriber atuma bang ne phana ga subscribe no bang ke ne li vlogs ke pe klang hud sinang ke subscribe do jong sin ne vlogs pen content skip that lo plutang te hal hai tum bang ke nili ka bona a vlogs pan si alang tum ka subscribe don non bang nili fake alam than rong lo plutang te hal tum bang ke lang nili video nang ke lang don a interest ave det po la son lo plutang te nang tum betai ko an ma content ka skip abetai tin sita nang tum a subscriber bang ke bad bompo bon sita me a views bang si isi a limit an ching ton kok po la si jong sinali tum la YouTube account chukhuli ji plutang te nang tum ke cheng pen e phongwet isi a content a phanang ning alo matha thebra hala bang so a content phan ot thebra nang tum la le video upload ing nona ba angko hini ang dengan dam tun nang labang ke subscriber mine ko bi posin ni labang so alam thela dak bi ponang koklo athe penangan a subscriber atum mate penangan a monitor no bang ke chenga ko bang ke nili phansi tamila pulo labang so a channel long nang subscribe dun po nathema labang so a monitor a video lang mesen pon sta me mo arniwang lang verlo putang te mo penangan arnia philo putang te nili lam kaning je nili expression na bang alang tum aning dog de data hai lason pen alang tum bang aning chelar phak po nili video bang ke par bang ke lang de det po ke subscriber bang ke aning ke hang aning ke dog pensin nang ke subscribe dun lo por hala unsubscribe bang ke claim ke det po bonus tam hala nang ke lang dun apor bang si nili video phan bang ke apor pipon thek the det po la bang ke second reason lo non ko yutum third reason nang ko ju pon sina third reason along bang ke la lo Google account inactive mate Gmail account inactive nang anamuni da tuma long bang ke Gmail account do pik
La son pen join ni si asitin a Gmail account pen sitame jong si nili phan aning nang dokak plotang te pot frog a Gmail account pen sitame nang li phan nang subscribe dun det po iduet amunit si jong si la puson lo plotang te nang li videos ke lang ya bang phu ke inudvet bon sitame nang ke subscribe dum a Gmail account na bang ke thom flip pu sitame nang li a views ke long ya bang ke isivet po lapen itum YouTube long kam ke claim tun kiceng ahut mate ha kiceng apor ho itum ke claim bang ke itum ake chok che mate a mistake isi claim dat titi hula bang so a mistake bang ke la lo ilitum subscriber kom olang pupo bang apun tami tidun yok po la subscribe iya der jong si bang apun ti yok wes ilitum metanga channel pan pe subscribe dun plutang te hula bang so amunit ke nang li pan aning ke dok le nang ke subscribe kali nang li si pa subscribe bor ire nang li theng no bang ke la ipong bang ke videos isi bang ke lang det po pon stame mo pen update bang mo apor ke ong lu plutang te nang li videos bang ke nang lang dun dilo. That's maybe also the reason why videos views goes down. Lasi ilitum thedung a YouTubers atum a videos along le tum check down posita me alang tum a subscriber ateng ana views ke lang tum long le. Lason tak si ilitum lang nam sita me technical guruji alang subscriber bang ke non 25 million ke lepo. La puson hul posita me alang Sunday a routine mate Sunday ar ni ke wan tag masalah mate hala bang so Q&A a video bang ke wan hod bang ke hadak 100k a views anisita me ke le bor i puson views down na red pusita me isi a content a category do hala bang so a category a channel e yong sinang li khuli dun lo la bang so a kam yong sinang li claim dun lo plutang te nang li video a views bang ke a subscriber le kom hexita me a views bang ke abat sike bang ji labang so a kategori amen labang ke comedy la pen entertainment jong sinang tum lahini a kategori apane ribdun lok lu putang te nang litum a YouTube channel along a subscriber le kom hek posita me a views bang ke subscriber pen abat lo ke bang nitum langdam sita me karbi entertainer biring man hai tum a subscriber pen abat lok si views ke bang for example non last labang ke bonus tip ason lo labang ke isi fake alam lo chithana kopia phansi monita tum mate ong dung amonita tum YouTube long ke bang lo mate YouTube a video ke lang lo la bang ke la lo ke ong dung amonit tum bang ke e ko ong dung monit mane ne isi la mang than po ko mane a officer la jong se YouTube long bang YouTube a video nang ke lang lo tang bang so a officer ke bang kam ke claim ke lak ben si alang isi bang kam ke claim ke lak ben si YouTube long bang pen ko pini ing nek meme ason do mane kupini aning ceparong je son doi mani hala bang so ke laka ce paham je fansi alang YouTube long orang lo alang hala bang so officer ke hadak entertainment mate kang nek meme ason si ala bang so YouTube long ke nang ciri po jong sinang tum hala bang so apor hut hala bang so opportunity nang tum nebdun tek plotang te nang tum entertainment a YouTube channel yang tum khulino lalu plotang te tum YouTube long ke success ji prapik lo bon sita mi la dak sita mi ison akisung do hala bang so akisung bang ke pilo jong sinang li entertainment a channel jong si khuliji plutang tenang li isi a team sita mi akenang sod nili la bang so video ka bonai bang ke nili chok piglo thek piglo si ka jiten lo la sinali tum nili phan ko pina ke chok chido ko pina suggestion do plutang ten tum comment long pen than pachin tambe kali plutang nili phan social media lo mate Facebook lo ma pen semen direct message sita mi nang pime lasi nang itum ta mathaik tha nili video bang ke dakasi kang ton eglo lasi domai thak me kardom kurwang thu